khapang ni takuk tai bukuk song mothane lepti bai tuduljak Royal Borok Army ni bkhak tui Tripura haste ni jotto lukurang saklayo bwskang edisi chongmari no tui tabuk Tripura sabai Tripura sa bulai toklai engmani phalnok sokcha laimani malkhung bokhok laimani bubagrani mangthong subaina naimani tei rally khlailaimani engmani rok o tongmung rok belai selengma singsa tei lasima singsa oro satai klayo chini jotto historical and cultural mari tei icon eba figure rok no political mokol bai naimani eba color rimani abo belai no chaya norok wansugui naidi bangla kok sanai rok kebo Rabindranath eba Netaji ni mangthong subaina naimade tong sak bai sak takuk bai takuk bulai toklai engmani abo rokle dofano hamjakmani klaiya o tongmung rok dofa komonna lamasi chung party no hamjagui seat no torjagui dofano yoksamari uimanya Tripura haste ni je samung sitra khlai tongmarang saklayo dakti o samung sitra khlai tongmarang no mothaknani engthun tumung mothakya hingke Royal Borok Army haino na sigui tonglak kwsak kwkrang kupur kosom chung kebono siniya je chaya khlainai bini sakao kwrak majra bokjaknai tai action khlaijaknai chung bo nayo tong kwchang ni bising tui no bwskang edisi chongmari painani engthun asuk sawui no paithago Tripura haste ni jotto lukurok no sobani sibai yafarui tini ni kok orono mothakka borok dofa ayuglok thun mothane lepte ayuglok thun hambai।